Moi link dhali di kena ase, tate jai kena subscribe kuri dibi de. Thank you. Hello guys, sob manu bhal hi thakibo koina hope kuri ase. Aji video ekta ani di ase, aru etu video hoishe koile bishi important laga ase, apni khan ke modot lagia laga video ase. Kokai ekjon para video ekta pathai di kena ase. Tai YouTuber ekta ase, tai laga YouTube channel, purana YouTube channel tu ekta problem hoi kena ase, etu karne tai laga notun YouTube channel khuli kena etu video hoishe koile moi ke pathai di kena ase, aro moi laga family members khan sob manu para etu video tu ekbar sai lobi, tai ki koi ase sob manu para. Guys, NI Chaba laga channel te kiman jon subscribe kurina tai ke modot kurina ahi ase, sob ke Isor morom salam age te janai di ase. Aji ami tai la channel te aha tu hoile apni khan sob laga ekta modot lagi ase koina aha ase. To etu karne ami khata kobole mon jai ase. Age te moi la ekta channel thakishe, etu channel tu hoile ekta galti hoi kena itya etu ami run kuribo napari kena tate video dhalibo napari kena ami ena phasi jai kena ase. Recover kuribo koina bishi koshish kuri saishe, hoile bi koshish tu itya bi jai ase, hoile bi naparibo nishina ena hoi jai kena ase. Etu karne aji para loi kena ami notun channel ekta khuli na jabole ase. Etu karne apni khan sob laga modot lagi ase de koina aha ase ami. Ami la etu notun channel la naam tu hoile AN Naga Vlogs ena ase. To tate jai kena aji kina kurina NI Chaba ke apni khan support kurina ahi ase. Etu nishina moi la etu notun channel te bi apni khan subscribe kuri dibi aro support kuri dibi de koina khata message etu ekta janai dia ase. Aro second te ami kobole mon ja tu hoile ami YouTube banabole aha tu hoile ami bishi likha pura ase, ami bishi jana manu ase, moi jana tu hoile apni khan ke samjhai dibo, dikhai dibo koina aha nohoi. Ami la maksad etu nohoi de, hoile bi ami ene dikha tu hoile, ami jana tu hoile ki right ase tate tu ami fight kuribole mon jai, aro ki right ase etu tu ami dikhabole mon jai. Aro kitiaba aro ki kobo, dhamali la video khan bi dhalibole ase. Bosti manu ase, likha pura eku nai, hoile bi ki ami pari ase etu dhali dhali na jabole ase etu channel te. Etu karne please kiman jon para sai ase subscribe kuri dibi de koina apni khan sob ke request kuri na aro modot mangi kena khata message koi di ase. Thank you. To sob manu para saishe, tai ki koishe, etu sob manu para sai loishe. Moi etu kotha tu aro duibar nakobo. Etu karne kunba manu moi la channel te notun hoishe koile, moi laga channel te bi subscribe kuri dibi, aro etu channel hoishe notun ase, etu para moi laga family members khan moi ke kinika modot kuri ase, etu nishina modot kuri thakibi. Hodai apni khan laga modot para hi moi bi uthi ase. Moi tu eku dibole bi nai apni khan ke, hoile bi Ishwar para hi long life, jiban bhal dibi de koina apni khan ke etu pungshai di ase aro hope kuri ase sob manu bhal hi thakibo koina. Sob manu para etu video tu, etu channel tu subscribe kuri kena rakhi dibo. Ekjon ekjon ke morom dia baji thaka etu hi sobse bhal tu etu hi ase. Sobse bhal tu etu hi ase, ekjon ekjon ke morom dia baji, modot kura baji thaka etu hi bhal ase de koina moi laga khata message apni khan ke pungshai di ase, aro kokai laga video bi apni khan logot pungshai di ase. Sob manu ke Ishwar para long life dibi de koina pungshai di ase. To next time te log pabo, aji karne video tu iman te khatam kuri di ase. Thank.